Laguti, laguti. Asika. Oh, lasika pun gitu saya balik. Mudah-mudahan beriman ya, Lafazamba yaŵa nukha Yesu ba wangaha-ngaha. Aine, latela wadada ba nukha rajura. Balö-balö geng. Angkat itu. Bambunya angkat. Oh, tahu, tahu, tahu. Motor tar nanya. Ini lorong gak ada abu. Ba labe'e anianagu si faruka emuri. Tola Ivan no itu si Roman. Oh, tapi hati-hati. Kena harus apa? Lantai dua ya, udah. Baik. Turun dulu sedikit. Tarai tangannya. Tarai tangannya. Ida, ida, ida. Ba lö ibadu. Mamefa da'ö, ba laforöfa ia. Lahalö saradadu zoguna ba wamoröfa Yesu. Lahalö gosö'osö. Lahalö tali. Ba lahalö fanoko. Lö seru na lö langsung praktek andrö. Lö seru. Asik bawa orang sisa. Kawira. Ini ada nosu. Hai, sama, sama. Hai, sama. Kasi lo Mama Isabel. Oh. Jangan siap kemana. Midai-dai. Midai-dai, midai-dai, diskusi. Hah? Aduh, masa depan. Ai, ai, suami. Dangania, dangania, mi bagi dangania, wa. Hah? Hana no gantung gahenia. Oh, memang sengaja, sengaja. Iya, iya, iya. Semua, semua sao. No dipraktek sa si melihat. No, no. Memang cuma layan ya, Pak. Ija kena sida ko ada jaga. Hah? Sida ko mangai ada jaga. Siap, siap, dah. Si penuh dosa, jida. Oh, iki gawi. Mate, kalau labe bisa sekali balik. Labe sekali wadah, saya ada mana saya kan. Labe kalau ada kuno aja labe naik. Kuat gitu, Bu Salida. Mangara sibai Yesu ba wa'afökhö. No, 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 berapa? Ola osu. Osu dahenia to. Hei. Ya, ya, hoe, hati ni nae. Cincin tunangan lo, he, tagu. Kena le, oke. Mai ke kami sama ya lo, Bang. Ba darua Nama Yesu andrö nifaröfa sorabu andrö. Oboki, oboki, orang nemi beti suha, kesepi suha. Ana, ba? Guru Gaddafi. Oboki. Mahulo oboki orania, we, hati tahu nomo orania. Ini sebenarnya aku ada, sebenarnya aku di tele. Nai, nai, ha. Harus tak ono matania ke muadania ba. Kena, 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 kena. Sedang film, film. Aro, ini kena mana tuh, memang rusak. Ba alua, ba agömi-gömi danö ma'afefu, irugi ba zi tölu. Taya hagalua, ba asika ba ba'a andrö ba gosali, fabali, ba mu'ao Yesu ebua linia. Eloi, Eloi, lama sabatani? He Lowalangigu, he Lowalangigu, hana wa no ö'erogö ndra'o? He Ama, ba danga utou'ö nosogu. Zarata ura saradadu, ba wamaigi wa'amate Yesu. Ahöli-höli dödöra, ba so zi faduhu tödö, wa Yesu andrö sindruhu Ono Lowalangi. Manunö ba gaherö fao Yesu. Möi ndra'aga mangalulu khö Lowalangi Yehowa ba ma'andrö saohagölö. Zangefa'ö ndra'aga ba horö ni'aöma. Famate Yesu ba döla röfa, tobali wa'abu dödö sebua khö Maria. Dödönia, hulö nifahowu'öda si faoma bawa sataro sibai. Atulö nifa'ele'ö Simeoni, ba tödöu andrö ba itörö khöda dania. Möi ia khö Filato ba wangandrö fa'ahakhö dödö, ena'ö tola tetehegö khönia ba wame'e tou boto Yesu moroi ba döla röfa. He Ama, u'andrö wa'ahakhö dödömö. Tehegö khögu ba wame'e tou mboto Yesu andrö moroi ba döla röfa, irege u'ohe ba lewatö. Lau. Ba mofanö ira Yosefo. Lahalö mboto Yesu andrö. Ba labalugö famamuko safusi. Ba la'ohe ba lewatö. La'ohe ba lewatö. La'ohe ba lewatö ya. Ama ina ba talifusö. No awai halöŵö Yesu Keriso ba wangefa'ö ya'ita ba horö. Nosonia ibe'e hölida. Ya'ia, heŵa'ae no nga'eu Lowalangi nga'eunia, ba ba dödönia ba tenga nirabu, wa no fagölö-gölö ia khö Lowalangi. Iheta khönia da'ö, ihalö nga'eu zawuyu, ba tobali fakili-kili ia ba niha. Ba amuatania, ba si mane amuata niha, wamaigi niha. Ide-ide ia, molo'ö ia irugi wa'amate, fa'amate ba röfa. Andrö göi no ibali'ö salaŵa sebua ia Lowalangi, ba no ibe'e buala khönia döi andrö sebua moroi ba döi bö'ö fefu. Ena'ö ba döi Yesu andrö, latuhi danö dozi zi so ba zorugo, awö zi so ba gulidanö, awö zi so ba rödanö. Ba ena'ö dozi bewe manehe wa no So'aya Yesu Keriso ba wamolakhömi Ama manunö ia'e dödö.